saˍ laꞈ caˬ k'aw yehˬ k'a taˍ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ leh leuˆ yuˬ piˇ leh, Hoꞈ meuˍ deuˬ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ chi htaꞈ yawˬ hawˉ paˍ te ci ve 20 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh le nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ-a veuˬ. Teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, saˍ laꞈ caˬ k'aw yawˇ awˬ to leh yawˇ ve yehˬ shehˍ ma, yawˇ ve awˬ hawehˬ nyiˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ shiˍ veu leh le, yawˇ ve meuˬ kuiˬ meuˬ hk'aw lo k'ai tuˬ yoˬ le. K'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, gaˬ la ve teˇ g'aˇ le kaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yan ve hk'aw ciˉ tuˬ laˇ sheˍ le. ไปกับปู่ดิ Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui teˇ caˇ htaꞈ g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ leh, 50 hk'awꞈ yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo naˬ gawˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve kaꞈ suh ve awˬ ceuˬ awˬ pon laˇ leh G'uiˬsha yuˬ ceh caˉ daꞈ la ve awˬ pon, bon g'a chiˇ mvuh hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi kuˬ taˍ piˇ ve hk'a hpawˇ chaw hpawˇ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le laꞈ sheh caˉ leh nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ laˇ ve htawˇ, cawˬ kaꞈ huˉ leh nawˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ ngaˬ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a teˇ geh cawˬ kaˬ lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh bon lawˬ hpehꞈ ve awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ chi hk'e htaˇ kaꞈ teˇ geh awˬ chawˇ te leh teˇ geh te tawˆ la ve, ngaˬ awˬ chawˇ jiˇ miˬ leh dawˬ laˇ le teˇ caˇ kaꞈ gaˬ la ve le. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ leh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ leh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma ve shaꞈ caꞈ k'aw leh mehˉ leˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo gaˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ hui kuˬ laˇ chi laˇ ve hk'e le. Chi teˇ hkui G'uiˬsha ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ te k'ai htaˇ, awˉ lawˉ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ gaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ shaꞈ caꞈ k'aw ve yehˬ k'a heuˆ daꞈ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh 50 hk'awꞈ piˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui geh teˇ geh chehˇ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ haˍ kuiˬ pa haˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ poˬ piˇ leh, 50 hk'awꞈ piˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ pa taw, loˍ chehˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha nawˬ ve mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh, yawˇ ve yehˬ k'a leh yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o caˇ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ peu leh mvuhˇ naw pa laꞈ sheh hk'aw caˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Nawˬ ve awˬ bon hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ saˍ laꞈ ca k'aw leh, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma saˍ laꞈ ma mehˉ le, peuˬ taˉ ve 50 hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh yehˬ k'a hpehꞈ tcuh ve awˬ pon, ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi htaˇ G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ hpehꞈ ve yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yaꞈ nyi chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh htaˇ hk'a gaˬ g'awˇ yuˬ shehˍ k'ai bon naˆ a shaˉ ga piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Awˬ bon jaˇ meh le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ nyi awˬ yanˇ shu leh, hpu shi naˍ maˇ hpuiˉ peuˬ leh, ngaˬ geh lo gaˬ la ve bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo kuˬ piˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le gaˬ la ve pa taw, awˬ bon jaˇ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a ve, hkawˇ yehˬ teˇ hpaˍ k'a leh, awˬ ha video laiˉ ceuˬ htawꞈ leh te laˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ oˬ ve nyi nyi k'o kuˬ piˇ a ve lehˬ ca gaˬ la peuˬ ve heˆ le. Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ nyi awˬ naˉ kaꞈ cawˬ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve tehꞈ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ bon uiˍ hkawˇ yaw leh, bon naꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw leh, 50 hk'awꞈ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ awˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le. Yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ paw hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Yaˇ paˍ peuˬ htaˇ, awˬ lehˬ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve hk'e maˇ k'o, teˇ ceuˬ ve teˇ ceuˬ te tehꞈ dawˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ maˇ shuˍ daꞈ lawˬ le. Chi pa taw, yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e, yawˇ hui yehˬ k'a yawˇ hui hpehꞈ leh awˬ hk'e awˬ baˬ awˬ kanˉ ca te caˇ ve nyiˇ ca cawˬ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ ve teˇ ca leh, naˍ baꞈ shehˆ teˇ ca, yaˇ paˍ teˇ ca leh, awˬ lehˬ ma teˇ ca shu mvuhˇmiˬ lo kanˉ te caˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hawehˬ k'oˆ k'o hk'e ngaˇ g'aˇ cawˬ le. Awˬ hawehˬ ngaˇ g'aˇ leh awˬ haˆ ehˉ g'a teˇ maˬ sheh chaw chiˇ a ve kaꞈ awˬ haˆ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ geh ha lehˬ a hk'aˇ gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi leh le a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi teˇ hkui chehˇ a ve awˬ hk'e, awˬ maˉ kaꞈ teˇ g'aˇ le, yaꞈ sheh uˉ paˉ hpaw chehˇ a ve gaˬ ve awˬ maˉ paˍ yoˬ. Yawˇ kaꞈ teˇ geh ha lehˬ a hk'aˇ lehˬ leh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve leh, ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ Shaˍ lonˉ tawˆ e hk'awꞈ nawˉ le, shaˍ lonˉ caˬ suhˉ tawˆ e hk'awꞈ nawˉ te ve 20 hk'awꞈ biˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hk'e le 50 hk'awꞈ gaˬ piˇ mehˍ. Haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ piˇ. 50 hk'awꞈ biˇ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, 75 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha shiˍ sheh yuˬ piˇ le. 75 hk'awꞈ biˇ ve k'o, 100 hk'awꞈ hk'a gaˬ a viˉ paˍ gaˬ maˍ paˇ k'o, gaˬ la ve le 75 hk'awꞈ g'a heuˆ daꞈ ve g'a le. Hk'e k'o hk'e 100 hk'awꞈ hk'a gaˬ piˇ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon naꞈ hkawˇ kaꞈ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e leuˉ leh kaꞈ, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ tawˇ ha ciˉ yaw tcuh gaˇ ve ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ miˬguiˬ hpawˇ laˬ ve uˉ jiˇ miˬ chi yaw nehˬ ngaˬ huiˉ nehˬ ngaˬ yaw a laˬ hk'e a shaꞈ teˇ hk'awꞈ meh k'o, nyiˇ hk'awꞈ hk'e uiˍ a ve te leh teˇ geh yehˬ tcuhˉ k'aw leh tawˆ la ve, a kaꞈ sha kaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve, yawˇ co paˇ chehˇ k'o a pa cawˬ kaꞈ ngaˬ hto laˇ ve le. Hk'e ngaˬ kaꞈ maˇ laˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, yawˇ teˇ k'o lehˬ maˇ laˬ gaˇ oˇ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ maˇ k'ai ve chaw mawˇ hpehꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ a leh, co caˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ gaˬ la k'o, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma kaꞈ gaˬ la ve, dawˇ laˇ le kaꞈ le, awˬ yaˇ miˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ gaˬ la ve meh le. Hk'e k'o awˬ hawehꞈ teˇ g'aˇ gaˬ la, yawˇ ve awˬ loꞈ awˬ laˇ teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ gaˬ la ve chi teˇ kuiˬ tawˆ la leh tawˇ ha ciˉ yaw laˇ. Ha lehˬ jaˇ, สวัสดีค่ะ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ chawˇ hpehꞈ pa taw leh le, g'a kaꞈ ha lehˬ la ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ a shaꞈ gaˬ ve pa taw leh, maˇ maˇ laˬ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ te maˇ g'a ve yoˬ. Awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve pa taw leh le, awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve pa taw leh maˇ laˬ maˇ hpehꞈ g'a laˬ piˇ ve le. Yaˇ teˇ shehˍ ma teˇ g'aꞈ shiˍ laˇ leh laˬ ve yoˬ. Aˬ nyi haˉ kaꞈ haˉ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le, yawˇ geh g'a ka ha lehˬ piˇ la ve, yawˇ geh oˇ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve, saˍ laꞈ te ve 20 hk'awꞈ biˇ ve, teˇ g'aˇ le le oˇ hk'e g'a ka ha lehˬ piˇ la ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh, saˍ laꞈ hpehꞈ naˍ k'oˆ leh, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Hk'e ngaˬ hui teˇ geh uiˍ la ve chaw chi hk'e hk'aˬ hk'e te leh saˍ laꞈ hpehꞈ naˍ dawˇ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a ve pa taw leh hpehꞈ ve le chaw yaˇ chi a. Hk'aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ te leh te ve k'o, maˇ hpehꞈ maˇ cawˬ law le. Hpehꞈ ve law. Hk'e te leh, yawˇ kaꞈ saˍ laꞈ hpehꞈ ve pa taw leh ha lehˬ ve le. Ngaˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ ve k'o, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ a sheh k'oˆ hk'e, a lo, teˇ g'aˇ le le a, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le gaˬ la leh, ha lehˬ la ve pa taw leh le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ a tehꞈ k'oˆ laˇ leh, laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. สวัสดีครับ Hk'aˬ hk'e te leh saˍ laꞈ hpehꞈ ve le ce k'oˆ leh, aˉ nyi kaꞈ k'oˆ daꞈ ce laˇ. Yaꞈ k'aw teˇ caꞈ mehˍ saiˉ leh cawˬ hk'a gaˬ liꞈ a heˆ jaw, liꞈ heˆ jaw, maˇ liꞈ heˆ kaꞈ yawˇ hk'e le awˬ taˇ kaꞈ maˇ gaˬ mehˍ. Liꞈ hpu e maˇ heˆ jaw, a hk'e te saˍ laꞈ hpehꞈ ve le k'oˆ ve k'oˆ leh, ngaˬ k'oˆ piˇ ve, teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ le. G'uiˬsha yuˬ yehˇ la k'o, bon uiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ chawˇ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ geh bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw gaˬ la ve pa taw, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Caˇ leh yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Ngaˬ awˬ saˍ laꞈ ca k'aw ve awˬ viˉ paˍ teh teh ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ saˍ laꞈ ca k'aw a shu a maˇ nawˬ meh, awˬ viˉ awˬ nyi naˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve saˍ laꞈ ca k'aw pawehˇ lonˉ chu te g'a ve pa taw leh, g'a ha lehˬ la ve hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ca k'aw ngaˬ huiˉ nehˬ awˬ hk'e, ngaˬ e ngaˬ pa ve yaˇ chi awˬ hiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ suh poˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ huiˉ nehˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ g'a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ. Awˉ lawˉ htaˇ baˬ naˇ hk'aˆ lonˉ aꞈ chehˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh awˬ hawˉ paˇ mehˉ cawˬ aꞈ, mehˉ cawˬ hk'aˆ awˬ chehˇ ve, mehˉ cawˬ hk'aˆ awˬ chaw hkawˇ nawˇ la ve ngaˬ hui kaꞈ, mehˉ cawˬ hk'aˆ awˬ k'awꞈ te ve laˇ leh awˬ hk'e, mvuhˇmiˬ shuˍ shaꞈ pa taw le, hehˆ paˍ teˇ hpaˍ a ciˉ g'a caˇ ve chaw aꞈ nyiˉ leh hpeh leh yuˬ k'ai ve pa taw leh, kawˆ ve pa taw g'awˬ hpaw la leh, meuˇ ce tuˬ pa leuˉ meuˇ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Pa liˇ meuˇ hkawˇ chehˇ aˉ leh awˬ hk'e, teˇ pawˆ shu hk'e le naˆ taˆ paˍ ca te guiˇ aˉ leh awˬ hk'e, goˬ shiˍ awˬ k'awꞈ chehˇ la ve le. Miˇ yaˇ k'awꞈ ca leh goˬ shiˍ nawˉ, goˬ shiˍ awˬ mehˆ faˉ lonˉ k'awꞈ chehˇ ve, mehˆ faˉ lonˉ te laˇ leh awˬ teˇ pawˆ miˇ yaˇ cawˬ oˇ htaˇ lehˬ, goˬ shiˍ nawˉ hkiˉ k'awꞈ hpaw la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hk'oˆ yaˇ chi awˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui nehˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ aˉ hpa yaˇ aˉ shuˍ yaˇ teˇ k'o pehˇ jaˇ sheˍ le yaꞈ nyi. Hk'e k'o yawˇ ngaˬ nyi paˍ hpehꞈ ve le, cu yiˍ a ciˉ cawˬ ve, hpu a ciˉ cawˬ ve, uˉ nawꞈ nehˆ a ciˉ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ yuˬ leh awˬ, co zuhˬ ha zuhˬ ve kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ leh pawˇ lonˉ chi teˇ maˬ g'a te pa taw, awˬ viˉ paˍ hpehꞈ kaꞈ ha lehˬ jaˇ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ piˇ ve g'a naˉ neˬ le. Hk'e k'o, 50 hk'awꞈ ceh maˇ heˆ, deˇ G'uiˬsha nawˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ ga piˇ leh, 70 hk'awꞈ, 75 hk'awꞈ ve Jubilee pawˇ lonˉ kaꞈ k'awꞈ g'a miˬ piˇ tehꞈ, chi hk'e awˬ viˉ paˍ kaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ yanˇ kaꞈ maw leh chaw oˇ maˇ k'oˆ gaˇ le awˬ bon maˇ cawˬ k'o, ngaˬ nyi paˍ ve pawehˇ lonˉ chi awˬ hk'aw lo g'a gaˬ la ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma le, awˬ hoˉ awˬ naˬ mvuhˇmiˬ yaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma, mvuhˇmiˬ yaˇ le, saˍ maˍ chiˇ yaˇ, yawˇ htaꞈ hk'a shiˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ laˬ leh yawˇ ve pawehˇ htaꞈ g'a ha lehˬ piˇ pa taw ngaˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ lehˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. ngaˬ hui lawˬ ve leh dawˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ te laˇ puiˉ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te ve shaꞈ ca k'aw, yawˇ huiˉ maˬ yehˬ k'a taˍ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve leh, nawˬ tcuh ve kanˉ htaꞈ hpu maˍ duiˬ awˬ hk'aw te ve 20 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ chi htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo hkuiˉ puiˍ taˍ leh, awˬ yanˇ chi htaꞈ g'aꞈ mi la htaˇ hk'a gaˬ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˍ htaꞈ haꞈ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw teˇ ceuˬ le htaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ te g'a hpehꞈ tuˬ ve, yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ hk'aw lo taˍ ve aꞈ taˍ leh gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ caˇ leh awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chiˇ mvuh bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa laꞈ sheh hk'aw chi aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ gaˬ la ve pa taw, caꞈ pa htaˇ ngaˬ g'a ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ sha ve pa taw, nawˬ chehˇ kuiˬ lo gaˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ pa htaˇ ngaˬ yaꞈ k'ai chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ caˇ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ pehˍ tuˬ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ taˇ piˇ ve, teˇ nyi le le nawˬ ve awˬ bon ngaˬ awˬ hk'oˆ htaˇ piˇ cawˇ ve, ngaˬ ve nyi ma yehˬ le cawˬ tuˬ, nawˬ shu hk'oˆ naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ cawˬ, yaꞈ k'aw htaˇ ngaˬ yaꞈ hpehꞈ jaˇ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ htaꞈ keu daꞈ tuˬ, ngaˬ ve nyi ma htaꞈ tuˬ laˇ. A menˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve, haꞈ pehnˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve nawˬ yaˇ nawˬ tuˬ teˇ hpaˍ leh, 50 hk'awꞈ, 20 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh, co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.